Le grand studio RTL. Have no sunshine when she's gone. It's not warm when she's away. And no sunshine when she's gone. She's always gone too long. Anytime she goes away, wonder this time where she's gone. She's gone to stay. And no sunshine when she's gone. And this home just ain't no home. Anytime she goes away. But ain't no sunshine where she's gone. And no sunshine where she's gone. Only darkness every day. And no sunshine where she's gone. She's always gone too long. But anytime she goes away. Bonjour à tous, voilà, on se retrouve encore aujourd'hui pour un nouveau tuto. Donc je vous ai préparé End of Sunshine de Bill Withers. C'est une chanson super sympa, très facile à jouer. Il y a juste un petit rythme à trouver au niveau des doigts. Et vous allez voir, vraiment, c'est pas compliqué. Il y a vraiment moyen de s'éclater. Moi, je vous l'ai fait sur la version de Ben Uncle Soul, que j'aime beaucoup. Et je trouvais que le morceau était assez sympa à suivre à la guitare. Donc, je vous ai proposé ça. Après, libre à vous, une fois que vous aurez appris à la jouer, de la mettre sur ce que vous voulez, ou la chanter si vous en êtes capable. Moi, non. Donc, j'ai préféré mettre un vrai chanteur derrière. Voilà, donc ça se décompose en un couplet, un refrain qui tourne en boucle. Voilà, hein. Donc on va commencer par les premiers accords. Donc le premier accord, c'est un La mineur. Ok, La mineur. Ok pour tout le monde. Voilà, donc en commençant sur le La mineur, sa basse, ça va être donc la basse de La. Donc en fait, le truc, c'est de faire. Avec le pouce, vous prenez le La, et avec ces trois doigts-là, vous prenez les trois dernières cordes. Ok ? Donc en fait, ça va être tout un jeu comme ça. Ça va être un jeu de basse et un jeu de pince de doigts. Je ne sais pas comment on pourrait appeler ça, pince de doigts. Donc en fait, sur le La, La mineur, vous claquez votre basse, et vous faites deux coups avec les trois dernières cordes, sol, si, mi. Donc ça va donner. Ok ? Donc une basse et deux pinces, on va dire. Pouce, pince, on va dire. Pouce, pince, pince. Ok ? Je refais. Donc, position de la mineur. Pouce sur la corde de La. Ok ? Et deux fois sol, si, mi. Donc c'est ça, la gymnastique, c'est ça. Ok, c'est tout simple. Hein. Donc ensuite, sur le deuxième accord, on passe en Mi mineur. Là, sa basse, ça va être le Mi grave. Une fois. Donc même système, la basse en Mi grave et les Sol, Si, Mi ensemble. Ok. Donc, si on reprend avec le premier accord, ça fait. Et on le fait qu'une seule fois, par contre, la remontée sur le Si Mi. Et ensuite, on va passer sur le troisième accord au Sol. Alors, c'est un Sol, mais juste deux doigts.
Ok, hein, donc le majeur, pardon, et l'index. Et pareil, une fois, la basse en mi grave, et sol si mi pincé. Une fois. Bon, je vous reprends, c'est un peu chaud, hein, c'est un peu chaud. Mais vous allez voir, quand vous allez avoir compris, c'est tout simple. Donc c'est. Ok? En fait, c'est simple. Donc sur le La mineur. Sur le Mi. Sur le Sol. Et on revient en La mineur. Ok? Donc la boucle, en fait, ça fait ça tout doucement. C'est ça en fait. Donc en fait, lorsqu'il commence à chanter, et no sunshine let is, c'est au niveau du gone que vous claquez votre basse. Et no sunshine let is gone. And in nine of the way. Ok, hein, donc on reprend le La mineur. Le Mi mineur, le Sol, et retour à La mineur. And the sunshine let is gone. Then it and you feel the way. Voilà, ok pour ça. Donc ça, c'est les deux premiers couplets. Le refrain, alors là c'est encore plus simple. En fait, c'est sur un La mineur, sur un Mi mineur, pardon, sur votre Mi mineur. Vous faites 4 fois. Donc la basse de Mi grave, le pince de Sol si Mi, 4 fois. Après, vous donnez le rythme. Comme vous voulez. Vous suivez les paroles. Donc une fois que vous avez fait 4 fois ça sur le Mi mineur, vous le faites pareil sur un Ré mineur. Mi mineur, Ré mineur. Avec la basse en Sol. Avec la basse en Ré, pardon. 4 fois. Et vous revenez sur votre La mineur. Ok, tout simple. Donc je reprends. Donc si on repart du début, donc le La mineur, le Mi mineur, le Sol. Je crois que c'est Sol 6 qu'on appelle ça quand il n'y a que deux doigts, mais je suis pas sûr. Vous me direz ça. Et retour au La mineur. Ça, c'est le premier couplet. On ne veut peut-être pas ma main, je le refais. Ça, c'est pour les couplets. Pour les refrains, donc le Mi mineur, avec sa basse en Mi grave, et Sol si Mi en pincette. Je ne sais même pas si j'ai fait 4. 1, 2, 3, 4. Ok, 4. Le Ré mineur avec sa basse, en Ré. 4 fois. Et retour à notre petit La mineur. Et on reprend. Voilà. J'espère que vous avez bien tout compris. S'il y a quoi que ce soit, vous n'hésitez pas dans les commentaires, si vous avez des questions à poser. Voilà, je vous remercie de votre écoute en tout cas. Je vous dis à bientôt et puis je vous prépare de nouvelles vidéos, de nouveaux tutos. Je vous dis à bientôt. Ciao, ciao, prenez bien soin de vous. Salut.